Hello everyone. So today we will study genetics 3 हैन आज चाहिँ genetics को third lecture र आज चाहिँ हामी mainly non-allelic gene interaction चाहिँ we are going to study. So non-allelic gene interaction so last class मा चाहिँ हामीले allelic gene interaction पढाएको थियौं. So allelic gene interaction भनेको अब जस्तै एउटा क्यारेक्टर है एउटा क्यारेक्टरको भित्र दुईटा एलिल हुन्छ त्यो दुईटा एलिल को interaction on each other. So that was allelic gene interaction. आज चाहिँ non-allelic gene interaction. So what is non-allelic gene interaction है? So हेर अब suppose दुईटा different character छ है अब जस्तै height र color. So त्यो दुईटा different character हैन so they will have their own gene. So those gene are so gene for height र gene for color. So they are not alleles to each other. So they are non-allelic gene. र सपोज हैन अब हाइटले चाहिँ कलर हाइटको जिनले कलरलाई पनि इन्फ्लुएन्स गर्दैछ है कलर माथि पनि केही आफ्नो इफेक्ट शो गर्दैछ such type of gene interaction are called as non-allelic gene interaction र non-allelic gene interaction लाई नि we also call it as intergenic gene interaction है so intragenic भनेको allelic भनेको within the same gene है र inter भनेको between different है so different gene को बिचको interaction that is non-allelic gene interaction also known as intergenic interaction. So see all of these are independently assorting gene that is so त्यो gene भनेको they are different from each other so they are independently assorting gene. So two types हुन्छ mainly one is epistatic gene interaction र अर्को चाहिँ non epistatic gene interaction. So one by one हामी डिटेलमा हेर्छौं दुईटैलाई. So like epistatic gene interaction भनेको के हो so epi भनेको upon है केही माथि stasis भनेको स्टेबल so केही माथि हैन लाइक केही एक्ट गर्दैछ and that is making it stable so that is epistasis को सिम्पल मिनिङ हो त्यो वर्डलाई टुक्राएर हेर्ने हो भने so यसले बुझ्न भन्दा अगाडि हैन so I will एक्जाम्पल भन्छु म एउटा so फर एक्जाम्पल ल कुनै स्कुल छ है स्कुलमा एउटा हेड टिचर हुन्छ त्यसपछि टिचर र त्यसपछि स्टुडेन्ट so हेड टिचरले के टिचरलाई कन्ट्रोल गर्छ सो टिचरको माथि के हेड टिचरको इन्फ्लुएन्स हुन्छ सिमिलरली टिचरले अब स्टुडेन्टलाई कन्ट्रोल गर्छ सो हेर एउटा जिनले अर्को जिनलाई कन्ट्रोल गर्दैछ आफ्नो इन्फ्लुएन्सको थ्रु सिमिलरली अर्को जिनलाई कन्ट्रोल गर्दैछ सो यो जुन छ नि इन्टरेक्सन बिट्विन इच अदर सो दैट इज सिम्पली एपिस्टासिस सो हेर एक्सप्रेसन अफ वान जिन इज इनिबिटेड बाइ अदर नन-एलेलिक जिन है सो प्रोभाइडेड नन-एलेलिक जिन सो हेर एउटा टिचरले अर्को टिचरलाई इनिबिट गर्दैन है हेड टिचरले हो टिचरले इनिबिट गर्ने सिमिलरली एउटा स्टुडेन्टले अर्को स्टुडेन्टलाई इनिबिट गर्दैन टिचरले स्टुडेन्टलाई गर्छ दैट इज वान जिन हैन सो दे आर नन-एलेलिक जिन दैट इज डिफरेंट है इट्स डिफरेंट क्यारेक्टरको जिन्स सो एक्सप्रेसन अफ वान जिन जस्तै अब ल हाइटको जिनलाई केले इनिबिट गर्दैछ कलरले इनिबिट गर्दैछ सो दैट टाइप अफ इंटरेक्शन इज epistatic gene interaction. So what is epistasis? Expression of one gene is inhibited or masked by so masking भनेको mask भनेर टर्म युज गरेर हुन्छ कमनली इनिबिटेड को लाइक ठाउँमा so expression of one gene is masked by other non-allelic gene so this is very important non-allelic so two types of भयो epistatic र hypostatic so त्यो जिन हैन जसले सप्रेस गर्दैछ जुन हायर पावरमा छ that is called as epistatic gene र हाइपोस्टैटिक जिन भनेको त्यो जिन जुन सप्रेस हुँदैछ सो टिचर भनेको epistatic भयो स्टुडेन्ट भनेको हाइपोस्टैटिक भयो है त्यस्तो जिन जसले सप्रेस गर्दैछ त्यो भनेको epistatic र त्यस्तो जिन जुन सप्रेस हुँदैछ दैट इज हाइपोस्टैटिक सो epi भनेको माथि है सो माथिको मान्छेले के गर्छ सप्रेस गरेछ है यहाँ दैट इज द सप्रेस इज इट र हाइपो भनेको कुन तल्लोको मान्छे जुन चाहिँ सप्रेस हुँदैछ लाइक लो पावर भएको मान्छे so that is epistatic र hypostatic हैन so this was introduction to today's topic so dominance र epistasis को बिचमा there are some differences है so dominance चाहिँ के छ dominance मा पनि हैन dominant र recessive पढेछ है अहिलेसम्म हामीले so dominant मा के हुन्थ्यो in presence of dominant र recessive दुईटै प्रेजेन्ट छ भने एउटाले आफ्नो क्यारेक्टरलाई लाइक डेमोन्स्ट्रेट गर्थ्यो है अर्को क्यारेक्टरलाई सप्रेस गरेर बट र epistasis पनि सप्रेस नै गर्दैछ एउटा जिनले अर्को जिनलाई तर डोमिनेन्स वाज इंट्रा-एलेलिक जिन इंटरेक्शन दैट इज विदिन द सेम जिन है जस्तै अब टिचरले नै टिचरलाई सप्रेस गर्दैछ सो दैट इज डोमिनेन्स भनेको ल हाइट को क्यापिटल टी र स्मल टी सो क्यापिटल टी ले स्मल टी लाई सप्रेस गर्दैछ
that is occurring within the same gene को भित्र है. So that is intra-allelic gene interaction. That is called as dominance है. So here one allele hide the effect of other allele at the same gene pair. So एउटै gene को भित्र हैन दुईटा allele छ, एउटा allele ले अर्को allele लाई suppress गर्दै छ. That is simply called as dominance. तर epistasis मा के हुन्छ? It involve interallelic gene interaction. That is different है. So दुईटा different character को बिचको gene or allele, so they are interacting. That is epistasis. So dominance र epistasis को difference चाहिँ बुझ्यो होला है. So one gene hides the effect of other gene at a different gene loci. So हेर gene loci भनेको gene को position हैन in the chromosome, so they are different है. So different ठाउँको gene they are interacting with each other in epistasis. So epistasis मा के हुँदैछ? Epistasis is when an unrelated gene modifies the phenotypic expression of other genes. So अहिलेसम्म हामीले यही कुरा डिस्कस गर्यौं है. So दुईटा डिफरेंट क्यारेक्टर छ. सो एउटा डिफरेंट क्यारेक्टरले अर्को डिफरेंट क्यारेक्टरलाई सप्रेस गर्दै चाहिँ मास्क गर्दैछ. सो दैट इफेक्ट इज epistasis. सो एक्जाम्पल हेर अब यो. सो ब्राउन हेयर जिन छ. सो अब ब्राउन हेयर कलर जिनले के दिन्छ? ब्राउन हेयर दिन्छ. अब अर्को जिन चाहिँ एउटा MCR1 जिन. सो दिस जिन इज नट रिलेटेड टु हेयर कलर है. सो दिस इज सम डिफरेंट जिन. सो हेर, सो नर्मली के हुनु पर्ने? नर्मली चाहिँ अब यहाँ ब्राउन हेयर जिन छ भने हेयर कलर शुड बी ब्राउन. तर ड्यू टु एपिस्टासिस हैन, व्हाट इज ह्यापनिङ इज ब्राउन हेयर जिन इज प्रेजेन्ट है. सो हेयर को कलर ब्राउन हुनु पर्ने. बट नाउ दिस MCR1 जिन, सो MCR1 जिन को कुनै सर्टेन भेरिएन्ट छ है, त्यसमा के भेरिएसन भयो र त्यसले गर्दा दिस जिन हैन MCR1 जिन इट इज मास्किङ द इफेक्ट अफ ब्राउन हेयर जिन. सो यो जिन को प्रेजेन्सले गर्दा यो जुन ब्राउन हेयर जिन छ यसले आफ्नो कलरलाई डेमोन्स्ट्रेट गर्न पाएन. सो जसले गर्दा कलर बिकम समथिङ डिफरेन्ट है. अब इन्टरेक्सनको अकर्डिङ हैन कुन कलर हुन्छ. सो सपोज यहाँ रेड कलर भयो फर एक्जाम्पल. सो हेर, सो अब ब्राउन जिन छ तर कलर अफ द हेयर इज रेड. किन भयो रेड? सो ड्यू टु किनभने यो ब्राउन जिनलाई इनहिबिट गर्दैन एउटा अर्को जिन आयो है. द्याट इज MCR1 जिन है. सो सच टाइप अफ फेनोमेना हैन, सच टाइप अफ इनहिबिसन अफ वान जिन बाइ अदर जिन, द्याट इज epistasis. So different type of epistatic interaction huncha. So they are dominant epistasis and recessive epistasis. Also we have complementary gene interaction, supplementary gene interaction. So you upper three चाहिँ हामी detail मा हेर्छौं. र अर्को चाहिँ we have duplicate dominant gene. Similarly we have duplicate gene with cumulative effect. अर्को चाहिँ dominant recessive interaction. So रेशियोहरु इम्पोर्टेन्ट छ यसमा. त्यसमा नि यो माथिको जुन छ नि टप 3. So these ratio are very important हैन. अरु तिमीहरुलाई यो टपिकमा के थाहा होस् नहोस् हैन. सो यो तीनटेको चाहिँ रेशियो थाहा हुनु पर्छ. किनभने एक्जाममा सोधिने रेशियो नै हो यो तीनटेबाट. सो डुप्लिकेट जिन भनेको व्हाट इज डुप्लिकेट जिन? सो डुप्लिकेट भनेको के कपी गर्नु है के कुरालाई. सो ओरिजिनल हुन्छ, ओरिजिनलको कपी व्हेन इट कम्स इन द मार्केट दैट इज डुप्लिकेट. सो डुप्लिकेट जिनमा के हुन्छ? सो सपोज हैन दुईटा डिफरेंट जिन छ र दुईटै जिनले सेम फेनोटाइप प्रोड्युस गर्दैछ बट नट टुगेदर इट डिफरेंट. सो दुईटा डिफरेंट क्रोमोजोम छ, डिफरेंट क्रोमोजोममा डिफरेंट जिन छ हैन, टोटली डिफरेंट दे आर नट क्युमुलेटिभ. सो क्युमुलेटिभ भनेको के कम्बाइन गर्नु है. सो सँगै एक्सप्रेस हुँदा एक अर्काको इफेक्टलाई इन्हान्स गर्नु. सो त्यस्तो जिन हैन है. सो दे आर इन्डिपेन्डेन्टली प्रोड्युसिङ द सेम फेनोटाइप. सो दे आर डुप्लिकेट टु इच अदर है. त्यस्तो जिनलाई हामी डुप्लिकेट जिन भन्छौं. So that is duplicate dominant genes. यसमा के हुन्छ? एउटा डुप्लिकेट डोमिनेन्ट जिन छ. सो त्यसले अरु जिनलाई सप्रेस गर्दैछ त्यसको इफेक्टलाई. So that is duplicate dominant gene. Similarly we have duplicate gene with cumulative effect. So cumulative effect मा के हुन्छ? So duplicate gene हैन, so they are enhancing the effect of each other है. So that is cumulative effect. र अर्को dominant recessive interaction भनेको चाहिँ what is dominant recessive interaction? So here suppose अब दुईटा हैन. So capital T. So these are dominant. You express हुँदाखेरि हैन it produce one type of character, or simply recessive express हुँदाखेरि it produces one type of character like small t. यसमा के हुन्छ हैन? So यहाँ चाहिँ dominant allele हैन at one locus र recessive allele at another locus. So they give rise to same effect है. Dominant allele capital T एउटा लोकसमा, recessive allele अर्को लोकसमा, तर both of them are giving same effect. Ideally चाहिँ dominant र recessive ले different effect शो गर्नु पर्ने थियो हैन.
तर in this case, in this type of interaction, dominant allele at one locus, that is one point in the chromosome, and recessive allele at some other point in the chromosome, they will show same effect. So that type of interaction is dominant recessive interaction. So last को तीनटा के भयो. So duplicate gene with cumulative effect भनेको, what does it mean? It means simply duplicate gene ले एक अर्कोको effect लाई enhance गर्दछ है when they are expressed together. र duplicate dominant gene भनेको चाहिँ so duplicate dominant gene ले अर्को recessive character ले के गर्दैछ, suppress गर्दैछ है in this type of interaction. So now you will study हैन, यो top 3 ले चाहिँ अब हामी one by one पढ्छौं. So starting with dominant epistasis. So ल dominant epistasis को केसमा के हुन्छ, यसमा चाहिँ expression of one dominant gene, it is inhibited by other non-allelic dominant gene. So simply एउटा dominant gene ले अर्को dominant gene को expression लाई के गर्दैछ, inhibit गर्दैछ. यसको example मा we have inheritance of grain color in sorghum. यसको हामी Punnett square हेर्छौं box. So see, this is the example eh. So here अब यो जुन हाम्रो so AA BB हेर dihybrid cross गरे यहाँ चाहिँ. So capital A small a, capital B small b. So when we cross between them, so यहाँ हेर, so different types of genotype is obtained है. तर यहाँ के हुँदैछ, अब यहाँ चाहिँ so here यो small b जुन छ नि हैन, so that is producing the epistasis. So यसले चाहिँ आफ्नो through its own character हैन, so it is suppressing the original color है. So original भनेको original phenotype को थियो हाम्रो white थियो हैन, so यसले चाहिँ अब due to presence of this color, so it is giving rise to some new type of phenotype. जस्तै अब यहाँ BB present छ हैन, small b, so the color is yellow. फेरि यहाँ पनि small b present छ, again the color is yellow. So यहाँ पनि हेर small b present छ, so this color is again yellow. So यो जुन हाम्रो small b को presence ले हैन, so this is giving a new type of phenotype. अब जहाँ छैन त्यहाँ भनेको original white color नै हो, र यहाँ चाहिँ all recessive, so the color is green. So dominant epistasis को ratio is very important. So that is 13:3:1. So this is kun ratio, phenotypic ratio, right? 12:3:1. 12:3:1 is the phenotypic ratio. Very important from exam point of view. अर्को छ recessive epistasis. Recessive epistasis मा के हुन्छ, यसमा चाहिँ expression of dominant gene is inhibited by other non-allelic recessive gene when expressed in homozygous condition. है के हुँदैछ, dominant gene को expression हैन, अर्को non-allelic like mention गरिराख्नु पर्दैन time and again. So किनभने topic नै non-allelic gene interaction हो. So dominant gene को interaction हैन, recessive expression recessive gene लाई inhibit गर्दैछ when it is expressed in homozygous condition. Example मा inheritance of coat color of mice. So coat color of mice मा चाहिँ we find this type of epistasis. So यहाँ हेर coat color of mice. So हेर albino भनेको pure white लाई भन्छौ है genetics को term मा. Black भनेको this black color र agouti भनेको this one. So यो केसमा चाहिँ black mouse र albino mouse को बिचमा cross गराएको हो र due to in incomplete dominance, so both character combined गरेर, so brown र white combined गरेर, so F1 generation मा it was this one agouti or brown color, र when selfing गर्दाखेरि we got this type of ratio है. So the ratio here will be 9:3:4. So यहाँ हेर अब कुन कुनमा हैन, so black तीनटा black obtain भयो, so यो brown color र white color हैन, so that is the normal one. So black भनेको अब के मा छ, हेर capital small b हैन, so homozygous recessive condition मा express गरेर it suppress the expression of dominant allele, so therefore it is black color. यहाँ पनि homozygous recessive condition मा छ express भएको, र यहाँ पनि homozygous recessive condition मा छ express भएको. So त्यही भएर तीनटा black, all others. So remaining हामीले normal dihybrid cross नै गरेको यसमा पनि. So here the ratio will be 9:3:4.
So dominant epistasis को ratio was 12:3:1 र recessive epistasis को ratio is 9:3:1. 9:3:4 हो actually. Next we have complementary gene. So complementary भनेको के complement गर्नु है. So complement गर्नु भनेको so when they are expressed together हैन एउटा new type of phenotype produce भइदिन्छ such type of gene interaction मा. यसको example is हैन color in Lathyrus odoratus. So flower को color in case of Lathyrus odoratus. So what happened in this हैन so here. So the interaction in which two non-allelic genes in dominant state interact to produce a specific phenotype of observable trait. So दुईटा non-allelic genes छ कुन स्टेटमा dominant स्टेटमा र जब तिनीहरु इन्टर्याक्ट गर्छ हैन so they give rise to a new type of phenotype है. So जस्तै हेर अब यहाँ व्हाइट को भेराइटीले हामीले क्रस गर्यो हैन अर्को व्हाइट भेराइटी सँग तर हेर दुईटै व्हाइट भेराइटी छ तर जुन F1 जेनेरेसनमा कलर आयो दैट इज पर्पल कलर. So यो पर्पल कलर कसरी आयो so this is because complementary gene interaction है. So यही हुँदैछ हेर so यो एउटा डोमिनेन्ट क्यारेक्टर अर्को डोमिनेन्ट क्यारेक्टर है. So when we fuse them due to complementary gene interaction it give rise to new type of phenotype है. कस्तो phenotype पर्पल कलर को फ्लावर यसले दिन्छ. So किन यो प्रेजेन्ट भएको हो त भएको छ. So for this हैन so example मा दुईटा जिन छ हामीसँग यो क्यापिटल C र क्यापिटल P. So these are dominant gene. यहाँ हेर क्यापिटल C र क्यापिटल P र यो डोमिनेन्ट जिनलाई हैन आफ्नो एक्सप्रेसन को लागि they need both the dominant gene to be present at least one हैन हेटेरोजाइगस स्टेटमा चाहिँ at least दुईटै डोमिनेन्ट जिन प्रेजेन्ट हुनु पर्यो. So यहाँ हेर क्यापिटल C but स्मल p. So हेर यहाँ चाहिँ P क्यापिटल छैन P डोमिनेन्ट स्टेटमा छैन त्यही भएर यो जुन डोमिनेन्ट C जिन छ यसले पनि आफ्नो फिनोटाइपलाई डेमोन्स्ट्रेट गर्न पाएन. सो द कलर इज व्हाइट कलर. यहाँ चाहिँ स्मल c so C भनेको रेसेसिभ स्टेटमा छ र P भनेको डोमिनेन्ट स्टेटमा छ. फेरि एउटा चाहिँ रेसेसिभमा अर्को डोमिनेन्टमा. सो त्यसले गर्दा डोमिनेन्टले पनि आफ्नो कलर आफ्नो इफेक्ट सो गर्न पाएन. तर when we fuse them अब हेर यो क्यापिटल C दैट इज C डोमिनेन्ट छ एउटा फेरि रेसेसिभ C फेरि we have dominant P. So P पनि डोमिनेन्ट भयो एउटा र रेसेसिभ P. So दुईटै जिनको डोमिनेन्ट आयो है नाउ. So they will do what? So they will complement their effect हैन कम्प्लिमेन्ट गर्छ एकअर्काको इफेक्टलाई. So that type of interaction it produces a new phenotype. So अब दुईटैले चाहिँ आफ्नो जुन ओरिजिनल कलर थियो हैन डोमिनेन्ट कलर त्यसलाई डेमोन्स्ट्रेट गर्न पायो दैट इज पर्पल कलर. So यहाँ चाहिँ C जिनले हैन so C जिनले क्रोमोजोनलाई कोड गर्छ है. So due to presence of C gene हैन so chromosome is coded and then due to presence of P genes so chromosome को माथि P gene act गरेर it produces pigment है. So that pigment हैन that is being expressed. So that type of gene interaction is complementary gene interaction. र यसको रेशियो इज कति 9:7 है. So when we cross this हैन so अब यहाँ चाहिँ क्यापिटल P र क्यापिटल C र क्यापिटल P जहाँ प्रेजेन्ट छ त्यहाँ पर्पल हुन्छ कलर फ्लावरको जहाँ छैन त्यहाँ व्हाइट कलर हुन्छ. अब जस्तै यहाँ हेर यहाँ चाहिँ C हेर क्यापिटल P छ C छ तर P छैन है. सो दिस इज व्हाइट कलर. यहाँ पनि क्यापिटल C छ तर P छैन. सो दिस इज अगेन व्हाइट कलर. यहाँ चाहिँ के छ यहाँ चाहिँ हेर क्यापिटल C छैन सो व्हाइट कलर हेयर. अरु एक्जाम्पलमा पनि त्यस्तै छ है. सो र जहाँ चाहिँ अब हेर क्यापिटल C क्यापिटल P दुईटै छ दैट इज पर्पल कलर. यहाँ पनि हेर दुईटै क्यापिटल पर्पल कलर. सो यहाँ पनि सो सिमिलरली हैन त्यस्तै 1 by 1 हैन चुज गरेर यो राइट इट काउन्ट गरेर रेशियो will be 9:7. So that is about complementary gene interaction. After complementary gene interaction we have got supplementary gene interaction. So supplementary gene interaction र recessive epistasis को ratio is same है. So ratio यसको पनि 9:3:4 नै हुन्छ. So what happens in this type of gene interaction is here the phenotypic effect is produced by the dominant allele of one of the two gene regulating a character. So एउटा क्यारेक्टरलाई चाहिँ के गर्दैछ मोर जिनले रेगुलेट गरिरहेछ तर त्यहाँ चाहिँ एउटा मात्र डोमिनेन्ट जिनले आफ्नो इफेक्ट सो गरेर इट विल प्रोड्युस दी फेनोटाइप है. सो फेनोटाइपमा चाहिँ एउटा मात्र डोमिनेन्ट जिनको क्यारेक्टर देखिन्छ.
फेनोटाइपमा एउटा मात्रै डोमिनेन्ट जिनको इफेक्ट देखिन्छ है। सो सच टाइप अफ जिन इन्टरेक्सन इज कल्ड एज सप्लिमेन्टरी जिन इन्टरेक्सन। सो कम्प्लिमेन्टरीमा के हुँदैछ, दुईटैले इन्हान्स गरिरहेको थियो एकअर्कालाई। सप्लिमेन्टरीमा एउटाले अर्काले सप्रेस गरिरहेछ है। सो एउटाको मात्रै एउटा डोमिनेन्ट जिनको मात्रै इफेक्ट देखिन्छ इन द फिनोटाइप। So however, the dominant gene of another dominant allele of another gene has no independent phenotypic effect. So एउटाले चाहिँ सो गर्यो फेनोटाइपमा इफेक्ट, अर्को जिनको डोमिनेन्ट एलिलले चाहिँ इन्डिपेन्डेन्ट इफेक्ट इट सो गरेन है फेनोटाइपमा। That type of gene interaction is called as supplementary gene interaction. So that was about epistatic gene interaction. So now we have non-epistatic gene interaction. So non-epistatic gene interaction मा चाहिँ we are going to study हैन pleiotropism र अर्को चाहिँ polygenic inheritance. So we are going to discuss all this. So यसलाई नै हामी यसको अर्को नाम छ, that is collaborator gene interaction हैन. So MCQ मा you may be asked हैन, so which of the following is collaborator gene interaction? So option A मा non-epistatic र B मा epistatic दियो भने go for non-epistatic. So यसकै अर्को नाम छ collaborator gene interaction. So here we have pleiotropism. So pleiotropism र polygenic inheritance. So these two are two different terms र यसमा चाहिँ कन्फ्युज नहुने है, किनभने whenever the question हैन एउटासँग रिलेटेड क्वेशन आयो भने अर्को अप्सनमा हुन्छ नै हुन्छ। सो यसको लागि हैन, सो फर्स्टमा चाहिँ यो पिक्चर हेरौँ है। So सिंगल जिन छ यहाँ, दिस इज अ सिंगल जिन। सो दिस इज अ क्रोमोसोम, यो क्रोमोसोम माथि यो पिंक कलर। सो दिस इज वान जिन है। सो यो वान जिनले नर्मली के गर्थ्यो अहिलेसम्म, एउटा जिनले एउटा ट्रेटलाई कन्ट्रोल गर्थ्यो, तर सर्टेन जिन हुन्छ हैन जसले चाहिँ मोर देन वान ट्रेटलाई कन्ट्रोल गर्न जान्छ। द्याट टाइप अफ जिन इन्टरेक्सन द्याट इज कल्ड एज प्लियोट्रोपिजम है। एन्ड सच जिन आर कल्ड एज प्लियोट्रोपिक जिन। सो यो सिंगल जिनले हैन इट इज कन्ट्रोलिङ मल्टिपल ट्रेट लाइक ट्रेट ए बी सी हैन। सो दिज आर डिफरेंट ट्रेट्स, द्याट इज डिफरेंट क्यारेक्टर्स। एउटा जिनले मल्टिपल क्यारेक्टरलाई कन्ट्रोल गर्दैछ सिम्पली, द्याट इज कल्ड एज pleiotropic gene interaction or pleiotropism. So यहाँ पनि सेम कुरा मेन्सन छ। So normally one gene regulate only one character, but sometimes one gene regulate more than one character. So such gene are called as pleiotropic gene and the phenomena is called as pleiotropism. Example मा we have gene for sickle cell anemia. So sickle cell anemia हामीले लास्ट क्लासमा पढ्यौ है। So सिकल सेल एनेमियामा के हुन्छ, we have HBS हुन जान्छ है। HBA it changes to HBS, किन चेन्ज हुन्छ, ड्यू टु पोइन्ट म्युटेसनले गर्दा। सो नाउ द्याट HBS ले के गर्दैछ, सो यसले चाहिँ एउटा त आरबीसी को शेपलाई सिकल शेप बनाइदिन्छ है। सो नर्मली जुन बाइकन्केभ आरबीसी हुन्छ हैन ओभल शेप, द्याट बिकम सिकल शेप ड्यू टु प्रेजेन्स अफ HBS हैन, द्याट इज द जिन फर सिकल सेल एनेमिया। अर्को के गर्छ यसले, अर्को चाहिँ यसले मलेरियामा रेजिस्टेन्स प्रोभाइड गर्छ है। So individual with sickle cell anemia are resistant to malaria. So they protection provide गर्छ against malaria. So एउटा जिनले त एउटा त आरबीसी को शेपलाई चेन्ज गर्दैछ, अर्को मलेरियाको अगेन्स्ट प्रोटेक्सन प्रोभाइड गर्दैछ है। सो that is the single gene is doing multiple work. So such type of gene interaction is called as pleiotropism है। एक्जाम्पलमा चाहिँ सिकल सेल एनेमियाको जिन भनेर you can remember it. Next we have polygenic inheritance. So प्लियोट्रोपिजम र पोलिजेनिक इनहेरिटेन्स। प्लियोट्रोपिजममा के हुँदै थियो, एउटा जिनले चाहिँ मल्टिपल क्यारेक्टरलाई कन्ट्रोल गरेको थियो। पोलिजेनिक भनेको चाहिँ पोली भनेको मल्टिपल, जेनिक भनेको जिन है। सो मल्टिपल जिनले यहाँ सिंगल क्यारेक्टरलाई कन्ट्रोल गर्छ इन केस अफ पोलिजेनिक इनहेरिटेन्स। पोली मल्टिपल, जेनिक जिन हैन। सो एउटा जिनले मल्टिपल क्यारेक्टरलाई कन्ट्रोल गर्दैछ, द्याट इज कल्ड एज पोलिजेनिक इनहेरिटेन्स। So it concerns a single characteristic that is controlled by more than one gene. So same kura we just discussed about it. So each allele contribute only a small amount of the overall phenotype of the individual. So यहाँ चाहिँ हेर है, so सबै जीन को कम्बाइन्ड इफेक्टले गर्दा फेनोटाइप प्रोड्युस हुन्छ हैन। फेनोटाइप भनेको हामी एक्सटर्नली जे हेर्छौं, लाइक स्किन कलर है। सो स्किन कलरले मल्टिपल जिनलाई कन्ट्रोल गर्दैछ, तर सबै जिनले चाहिँ अब आफ्नो हैन स्मल अमाउन्ट अफ इफेक्ट कन्ट्रिब्युट गरेर त्यो सबै इफेक्ट कम्बाइन भएर हैन एउटा न्यू एउटा लाइक फेनोटाइपमा हैन इट प्रोड्युसेस अ डिफरेंट टाइप अफ फेनोटाइप है। सो इच एलिल कन्ट्रिब्युट ओन्ली अ स्मल अमाउन्ट अफ द ओभरअल फेनोटाइप। सो अब जति धेरै जिन इन्भल्भ भयो त्यति धेरै भेरिएसन हुन जान्छ, किनभने जति धेरै जिन इन्भल्भ भयो त्यति धेरै क्यारेक्टर्स विल बी प्रोड्युस्ड। सो मोर क्यारेक्टर्स, सो मोर कम्बिनेसन विल बी फर्मड हैन, एन्ड ड्यू टु विच देयर विल बी मोर भेरिएसन। सो हेर, मोर द नम्बर अफ जिन इन्भल्भ, मोर भेरिएसन। यसको एक्जाम्पलमा
ह्युमन स्किन कलर भेरी इम्पोर्टेन्ट टु रिमेम्बर है फर एमसिक्यू। अर्को चाहिँ हाइटमा पनि हुन्छ, आइक्यूमा नै हुन्छ, यो चाहिँ सेप अफ कम्ब इन पोल्ट्री होइन, यसमा नै हुन्छ यो। सो वाट इज पोलिजेनिक इनहेरिटेन्स? एउटा जिनले सिम्पली मल्टिपल जिनले एउटा क्यारेक्टरलाई कन्ट्रोल गरेछ। बेस्ट इक्जाम्पल यसको ह्युमनको स्किन कलर है, बिर्सुनै नहुने पोइन्ट हो यो। जति धेरै जिन हुन्छ यसमा त्यति धेरै भेरिएसन, किनभने जति धेरै जिन हुन्छ त्यति धेरै क्यारेक्टर दे विल प्रड्युस एन्ड मोर कम्बिनेसन विल फर्म, जसले गर्दा झन् धेरै भेरिएसन जान्छ। फेनोटाइपमा के सबै जिनले आफ्नो इफेक्टलाई सो गर्छ, जो डोमिनेन्ट रिसेसिभ भन्ने चाहिँ हुन्न यहाँ, सबैले आफ्नो इफेक्टले होइन स्मल अमाउन्टमा, सो दे कन्ट्रिब्युट टु द ओभरअल फेनोटाइप। सो रेसियो फर दिस होइन, सो फर योर लेभल तिमीहरूको बुकमा चाहिँ मोस्टली यही रेसियो भनेर मेन्सन छ, सो आई हेभ केप्ट इट ओभर देयर। हुन त यो क्रसमाथि डिपेन्ड गरेर होइन, सो कुन स्टेजमा क्रस गरेर रेसियो लिएको छ होइन, सो द्याट म्याटर्स, बट फर योर लेभल यु क्यान रिमेम्बर इट 1:4:6:4:1, सो दिस रेसियो। फादर अफ पोलिजेनिक इनहेरिटेन्स भनेर कोल ड्युटरलाई चिनिन्छ है, सो हि इज द साइन्टिस्ट हु इज नोन एज फादर अफ पोलिजेनिक इनहेरिटेन्स। सो पोलिजिन्स आर अल्सो कल्ड इज क्युमुलेटिभ जिन अर मल्टिपल जिन। सो किन क्युमुलेटिभ जिन? किनभने सब लाइक डिफ्रेन्ट जिन एक्सप्रेस भएर दे आर एक्सप्रेसिङ इच, सबै जिनले आफ्नो क्यारेक्टरलाई एक्सप्रेस गर्छ र त्यो ओभरअल चाहिँ फिनोटाइपमा एक्सप्रेस हुन जान्छ है, सो द्याट इज दे आर सोइङ क्युमुलेटिभ इफेक्ट। सो therefore they are also called as cumulative gene. Also called as multiple gene किनभने multiple gene is connecting one character है simply. फर्स्ट कसले डिस्कभर गर्नुभयो? फर्स्ट यसको डिस्कभरी चाहिँ कर्नल कलर अफ व्हीटमा भएको थियो बाई दिस साइन्टिस्ट निसेल एले। So this is a diagram होइन, that is showing polygenic inheritance। हेर यहाँ there are multiple genes, so यहाँ चाहिँ चारवटा देखाएको छ, तर there may be more than 4 होइन, जति पनि हुन सक्छ, more than 1 हुनु पर्यो actually। So that is controlling a single trait। एक्जाम्पलमा हाइटमा पनि हुन्छ यो। So this was about polygenic inheritance। पोलिजिन्सलाई हामी के भन्छ? We also call it as cumulative gene or multiple gene। Father of polygenic inheritance is important। रेसियो पनि सम्झिने होइन, फर्स्ट डिस्कभर्ड बाई निसेल एले इन कर्नल कलर अफ व्हीट। सो नाउ एउटा अर्को टपिक छ एल्बिनिजम। सो वाट इज एल्बिनिजम है? सो हाम्रो बडीमा एउटा पिगमेन्ट हुन्छ, द्याट पिगमेन्ट इज कल्ड एज मेलानिन पिगमेन्ट। त्यसले हामीले के प्रोभाइड गर्छ? पिगमेन्टेसन प्रोभाइड गर्छ हाम्रो स्किनलाई। जति धेरै मेलानिन स्किनको कलर त्यति धेरै डार्क, र जति थोरै मेलानिन स्किनको कलर त्यति धेरै ब्राइट है। सो मोर मेलानिन मोर डार्क, लेस मेलानिन मोर ब्राइट। सो कुनै केसमा के हुन्छ होइन, सो यु माइट हेभ सिन सम पर्सन होइन जसको स्किन पुरै व्हाइट नै हुन्छ, लाइक कम्प्लिटली व्हाइट, अ डिफ्रेन्ट काइन्ड अफ व्हाइट। So that condition is called as albinism है। So complete absence of melanin pigment is called as albinism। So अब हेर मेलानिन को काम के हो? पिगमेन्टेसन प्रोभाइड गर्न, तर मेलानिन नै हुँदैन भने चाहिँ त्यो पर्सनको स्किनलाई पिगमेन्टेसन लाइक देयर विल बी नो एनी एलिमेन्ट टु प्रोभाइड पिगमेन्टेसन टु हिज स्किन होइन। सो द कलर अफ द स्किन अफ द्याट पर्सन विल बी टोटली व्हाइट इन कलर। सो मेलानिन त किन एब्सेन्स भयो होइन, तर किन एब्सेन्स भयो? सो मेलानिनको सिन्थेसिसको लागि एउटा इन्जाइम चाहिन्छ, द्याट इज कल्ड एज टाइरोसिनेज। यसको एउटा आफ्नै पाथवे अफ सिन्थेसिस छ होइन, सो नो निड टु नो एट योर लेभल। सो इन्जाइम भनेर सम्झिने, द्याट इज टाइरोसिनेज। टाइरोसिनेज इन्जाइमको डिफिसियन्सी भयो भने मेलानिनको प्रोडक्सन हुँदैन, जसले गर्दा द्याट लिड्स टु एल्बिनिजम है। So look at here. So here father is carrier and mother is also carrier. So your capital A small a. और यहाँ पनि capital A small a. So when crossing occurs है ना, so we have अब यो capital A र यो capital A. So यो दुईटा dominant allele combine भयो भने, so that child will be unaffected होइन, so carrier पनि हुँदैन र affected पनि भएन, that will be normal child है। अर्को
हेर अब सपोज एउटा प्यारेन्टबाट वी गट द डोमिनेन्ट वान र अर्को प्यारेन्टबाट वी गट दि रेसेसिभ वान है सिमिलरली एउटा प्यारेन्टबाट अगेन डोमिनेन्ट अर्कोबाट रेसेसिभ वान सो दोज विल बी क्यारियर्स है सो 50% क्यारियर हुन्छ सो एउटा डोमिनेन्ट अर्को रेसेसिभ आयो भने द्याट विल बी द क्यारियर र सपोज होइन अब भेरी भेरी अनलकी कन्डिसन होइन दुइटै रेसेसिभ नै आइदियो देन द्याट विल बी द एफेक्टेड वान द्याट इज देयर विल बी एल्बिनिजम चाहिँ आयो एक्जाम्पलमा सो यहाँ चाहिँ डार्क कलर स्किन छ होइन तर इन दिस केस होइन he has got very bright color skin that is called as albinism so he is the affected one so कति percent हुन्छ so mother and father हैन both of them are carrier then हैन you can calculate it from here so 25% unaffected so दुईटा आयो so 25 plus 25 that is 50% carrier र 25% affected so यही combination possible छ यो जीनोटाइपबाट अर्को कुनै combination त possible छैन नि so that is the like how much percent कति percent affected भयो भनेर you may be asked in exam so you can solve it like this अब appearance मा है so अब appearance मा चाहिँ अनफेयर appearance मा त हाम्रो recessive express हुँदैन नि so dominant is expressed so appearance मा normal कति देखिन्छ normal 75% देखिन्छ र affected चाहिँ 25% देखिन्छ so gene मा चाहिँ carrier छ है तर हेर्दा चाहिँ these two will also look normal यिनीहरुले आफू चाहिँ केही पनि हुन्न है सो यिनीहरुले लाइक अब सपोज अरुमा चाहिँ ट्रान्समिट गर्ने चान्सेस हुन्छ सो देयरफोर 25 plus 50 that is 75% is unaffected र 25% is affected so the genetics behind albinism is हैन so how autosomal recessive alleles are inherited so this is the process हैन that is how autosomal recessive allele are inherited so यहाँ चाहिँ यो recessive allele ले गर्दा छ है so recessive allele ले गर्दा there is albinism so this is recessive allele is responsible for albinism so again this is the Punnett square box मा पनि एक क्रस देखाएको हो so mother भनेको carrier हैन so capital A small a father is also carrier so when we cross them यो चारवटा combination produce भयो so he is unaffected carrier यो पनि carrier र he is the affected one so that is about albinism अर्को टपिक चाहिँ हाम्रो मल्टिपल एलिलिजम है सो आजको क्लासमा मेनली सानो टपिकहरु छ हैन सो बट इच अफ देम आर इम्पोर्टेन्ट है सो मल्टिपल एलिलिजममा के हुन्छ सो यहाँ चाहिँ मोर देन 2 अल्टरनेटिभ एलिलिक फर्म अफ जीन आर प्रेजेन्ट है सो दे अक्युपाई सेम लोकस इन अ पेयर अफ होमोलोगस क्रोमोसोम इन द पपुलेसन आर कॉल्ड एज मल्टिपल एलिल So before going into definition, so my example is multiple allelism code that is more interesting. So multiple allelism को very important example is blood group. So blood group भनेको universal example of multiple allelism भनेको most commonly सोधिराख्ने है. Polygenic inheritance को लागि skin color र multiple allelism को लागि चाहिँ blood group. So यो बिर्सनु नै नहुने हो. These are very important to remember. So blood group मा के हुन्छ? So blood group लाई तीनटा एलिलले कन्ट्रोल गर्छ that is A B र O so blood group लाई कन्ट्रोल गर्ने there are 3 alleles are present है A B or O so what happen is अब A र B भनेको so they are dominant ones O भनेको recessive ones so when A र O are present blood group हामी के भन्छ blood group हामी A भन्छौं है so A ले के गर्छ A is dominant one र O is the recessive one so these are the combination that are possible is अभी आएर so A present छ भने blood type A AB present छ भने blood type is AB so A र B दुईटा present छ भने र दुईटै dominant are present so there is codominance so both will be codominant है so AB so blood type हामीले सोध्छ कुन blood type छ हैन so the person will say he has AB blood type next one is A र यो small I भनेको यो capital I को पावरमा O blood type ले O allele ले denote गर्ने छ यो small I ले so in such case A will be dominant so the blood type will be again A र अर्को चाहिँ फेरि AB छ भने यहाँ पनि AB blood type हुन्छ BB छ भने B blood type भयो फेरि B र O छ भने again B dominant so B will be the blood type फेरि यहाँ पनि हेर यहाँ सेम छ यहाँ A blood type हैन B blood type र A र B दुईटै एब्सेन्ट छ भनेको दुईटै रेसेसिभ प्रेजेन्ट छ है दैट इज दुईटै O आर प्रेजेन्ट सो ब्लड टाइप विल बी O
सो तीनटा एलिललाई कन्ट्रोल गरेर चाहिँ ब्लड टाइपलाई ए बी र ओ सो देयरफोर दिस इज द एक्जाम्पल अफ मल्टिपल एलिलिजम हाउएभर यसमा चाहिँ के हुन्छ हेर पपुलेसनमा चाहिँ तीनटा एलिल प्रेजेन्ट हुन्छ है द्याट इज ह्युमन बिङमा तीनटा एलिल प्रेजेन्ट छ तर एउटा एउटा इन्डिभिजुअलमा दुईटा एलिल मात्रै प्रेजेन्ट हुन्छ यहाँ कोही पनि तिमीले तीनटै एबिओ तीनटै प्रेजेन्ट देखाएको छौ छैनौ है सो एउटा इन्डिभिजुअलमा चाहिँ दुईटा मात्रै प्रेजेन्ट हुन्छ तर ओभरअल पपुलेसनमा अब त्यो तीनटाको जतिसुकै कम्बिनेसन भन्नुहोस् होइन सो एनी लाइक तीनटा एलिलले डिटरमाइन गर्छ तर एउटा इन्डिभिजुअलमा चाहिँ दुईटा एलिल मात्रै प्रेजेन्ट हुन्छ सो नाउ वी विल गो टु द डेफिनेसन so more than two alternative allelic form of the gene they occupy same loci in a pair of homologous chromosome in the population so population ma bhaneko cha yaha not in the individual ma chai duita allele matra present huncha population ma chai more than two alternative form of the gene haina they occupy same loci bhaneko same position in a pair of homologous chromosome bhaneko one maternal bata one paternal bata hai so that is what multiple allele means. So the determination of trait by more than two allele is called as multiple allelism. So the process भनेको चाहिँ multiple allelism भयो. So all the variants or alleles of a gene may be originated by mutation of a single wild type gene. So कसरी भयो हैन अब यो different allele origin भयो. So that is probably because of single एउटा wild type gene थियो हैन त्यसमा mutation भएर so different variants or different allele चाहिँ produce हुन गयो. So that is about multiple allelism. के हो multiple allelism भनेको? So एउटा क्यारेक्टरलाई multiple allele more than two allele कन्ट्रोल गर्नु सिम्पली है कसरी प्रोड्युस भयो multiple allele so due to mutation in हैन एउटा कुनै टाइप अफ जिनमा म्युटेसन भएर there are multiple alleles are formed. So when there is more than two allele possible for a given gene that is simply multiple allelism. So it always allows larger number of genotypic and phenotypic possibilities. So यहाँ हेर कति धेरै possibility भयो नि त blood group को. So that is because of this process. अर्को example छ eye color of Drosophila, coat color of mice. So these three examples are very important to know. So coat color of mice मा कुन color हुन्छ? Brown हुन सक्छ, grey हुन सक्छ, white हुन सक्छ है. So that is again because of multiple allelism. Simply eye color of Drosophila. So यसको photo छ हामीसँग. So look at here, so these are Drosophila. So सबैमा so there are different types of eye color. So Drosophila is also called as fruit flies and they have multiple allele for different eye color. So red भनेको wild type मा red हुन्छ that is the dominant one and the most common one as well. Others include apricot, honey, white. So these are different types of the eye color and of the fruit fly or Drosophila. So flies can have only two different genes at one time, but more than two genes are possible. So here I say they can have only at one एउटा मा चाहिँ भन्ले दुईटा different gene मात्रै हुन सक्छ तर more than two alleles are possible. Fruit fly may have an allele for with respect to eyes and one for white eye. So यो चाहिँ अब knowledge को लागि थाहा पाइराको तर more important is multiple allelism को example हरु है. So one example is blood group, अर्को example is fruit fly that is Drosophila को eye color. र अर्को example चाहिँ coat color of mice. So now we are going to study sex-linked trait, also called as sex-linked inheritance. So what is sex-linked trait? So if the disease is because of sex chromosome, so that is called as sex-linked trait. So disease or any abnormality हैन so that is because of sex chromosome ले गर्दा छ भने that is called as sex-linked trait. So it is a trait determined by the presence on the sex chromosome. So this is from your book है यो चाहिँ म simply explain गर्दिन्छु अहिले. So sex-linked inheritance is also called as X-linked inheritance किनभने X chromosome is the one that plays the role in it. So it was first observed by T.H. Morgan in Drosophila by seeing white eye fly among the red eye flies. So first कसले observe गर्नुभयो T.H. Morgan ले in Drosophila. So T.H. Drosophila माथि maximum experiment गर्ने scientist को he is the Morgan है T.H. Morgan. So दुईटा important examples है sex-linked inheritance मा. One is color blindness र अर्को चाहिँ hemophilia.
सो कलर ब्लाइन्डनेस भनेको के? सो कलर ब्लाइन्डनेस भनेको होइन, अब धेरैले मिसकन्सेप्ट होला कि कलर देखिँदैन, तर इट्स नट लाइक कलर देखिँदैन। कलर ब्लाइन्डनेसमा के हुन्छ, त्यसमा चाहिँ मान्छेले कलरको सेडलाई छुट्याउन सक्दैन है, लाइक देयर आर डिफ्रेन्ट सेड्स अफ रेड है, सो त्यो सेडलाई चाहिँ छुट्याउन सक्दैन द्याट पर्सन, सो द्याट इज कलर ब्लाइन्डनेस। सो डिफ्रेन्ट कलरको हुन्छ होइन, सो द मोस्ट कमन इज रेड ग्रिन, most common one is red green color blindness. So this is due to defective or recessive gene on X chromosome. So this is because of X chromosome, so therefore it is sex-linked inheritance. So the person is unable to distinguish red and green color due to absence of color sensitive cell in retina, and they appear gray. So however practically चाहिँ सेड छुट्याउन सक्दैन है, बुकमा चाहिँ दे एपेयर ग्रे भनेर लेखेको छ तिमीहरूको, तर practically the person will not be able to differentiate the shade of the same color. So the disease is transmitted from colorblind man through his daughter and to the half parent. So crisscross inheritance भन्ने हुन्छ है यसमा, sex linked inheritance मा. So what is crisscross inheritance? So suppose अब एउटा जेनेरेसनमा अब फादरमा छ है डिजिज, सो फादर थ्रु डटरमा जान्छ, डटर थ्रु त्यो डटरको सनमा जान्छ, द्याट इज मेलबाट फिमेलमा, फिमेलबाट मेलमा, अल्टरनेटिङ है, मेलबाट मेलमा जाँदैन। सच टाइप अफ इनहेरिटेन्स इज कल्ड एज क्रिस क्रस इनहेरिटेन्स, अर इट क्यान ट्रान्सफर फ्रम सपोज मदरबाट सनमा जान्छ, सनबाट सनको डटरमा, द्याट इज फिमेल मेल अगेन फिमेल। सो यो जुन क्रिस क्रस प्याटर्नमा हुन्छ यसको इनहेरिटेन्स, सो देयरफोर दे आर अल्सो द एक्जाम्पल अफ क्रिस क्रस इनहेरिटेन्स। सो कलर ब्लाइन्डनेस होइन, सो दिस वाज अबाउट कलर ब्लाइन्डनेस। अर्को चाहिँ वी हेभ हेमोफिलिया। सो हेमोफिलिया इज अल्सो कल्ड एज रोयल डिजिज। So Victoria was the carrier, right? Queen Victoria. So this is due to presence of recessive gene on again X chromosomes, X-linked inheritance आयो. So two types of hemophilia हुन्छ, hemophilia A र hemophilia B. So we are mainly going to study hemophilia A. So blood मा हेर्दा एउटा clotting factor हुन्छ, that is called as factor 8. Normally के हुन्छ अब हाम्रो normal individual मा, so if there is a cut, then within 2 to 3 minutes होइन, so the cut मा clot formation हुन्छ र bleeding stop हुन्छ। तर in certain person clotting factor is absent है, त्यसले गर्दा कट भयो भने bleeding non-stop long time सम्म भइरा हुन्छ। That type of disorder is called as hemophilia. So bleeding धेरै टाइम सम्म हुँदैछ, त्यही भएर it is also called as bleeder's disease है, so body bleeding हुँदैछ non-stop. So this is because of mainly deficiency of factor 8 को deficiency ले गर्दा हुन्छ यो चाहिँ। So normal blood clotting time is 2 to 8 minutes, तर हेमोफिलिक पेशेन्टमा 30 मिनट देखि 24 आवर हेरेर 2 मिनटमा हुने काम चाहिँ अब 24 आवर सम्मै हुन लाग्दैछ टाइम, that is hemophilia. So common in royal family of England and Russia, so therefore it is also called as royal disease. यसमा के हुन्छ, हेमोफिलिक सनमा चाहिँ द पर्सन डु नट गेट अटेन सेक्सुअल म्याच्योरिटी, सो दे आर नट भाइबल। मेल आर द सफरर्स whereas female are the carriers. So फिमेलमा चाहिँ XX, सो 1X डोमिनेन्ट हुन्छ होइन टु सेभ द फिमेल फ्रम हेमोफिलिया, तर मेलमा देयर इज XY. सो एउटा रिसेसिभ भयो भने Y इज नट गोइङ टु प्रोटेक्ट द मेल, सो देयरफोर मेल आर द सफरर्स। So प्यारेन्टमा के छ, प्यारेन्टमा होइन, सो सपोज वान प्यारेन्ट इज क्यारियर, सो मदर इज क्यारियर है, सो अब एक्स ड्यास भनेको अब हाम्रो एबनर्मल है, एक्स रिसेसिभ एक्स क्रोमोजोम द्याट इज रिस्पोन्सिबल फर द सेपरेट अफ डिजिज। सो एउटा रिसेसिभ क्रोमोजोम छ, अर्को डोमिनेट छ, फादर इज नर्मल है। सो ग्यामेट मदरबाट कुन कुन आयो, छ एक्स ड्यास 1X होइन, सो इट सुड बी एक्स, र अर्को फादरमा पनि यहाँ एक्स र वाई। सो ग्यामेट चाहिँ मिलेको छैन यो, सो आई विल म समरी भनिदिन्छु यसको, यो ग्यामेट चाहिँ मिलेको छैन यहाँ। सो आई गट दिस फोटो फ्रम गुगल। सो के हुन्छ अब ल, एक्स र एक्स ड्यास र एक्स फ्युज भयो भने, सो दुइटै एक्स भनेको डटर विल बी क्यारियर। सो यहाँ आएर एक्स ड्यास र एक्स, सो क्यारियर फिमेल। नाउ यो एक्स ड्यास र वाई फ्युज भयो भने एक्स र वाई छ भने मेल होइन, सो मेल र सिन्स हाम्रो डिफेक्टिभ क्रोमोजोम छ, सो देयरफोर कलर ब्लाइन्ड मेल। सो रेसेसिभ क्रोमोजोम आयो भने कलर ब्लाइन्ड मेल। अगेन अब नर्मल एक्स र एक्स फ्युज गर्यो भने अगेन डटर, सो डटर विल बी नर्मल फिमेल, र नर्मल एक्स र वाई फ्युज गर्यो भने नर्मल मेल। सो कति पर्सेन्ट इफेक्ट भयो,
25% भयो है इफेक्ट 50% नर्मल सो हेर दुईटा चाइल्ड नर्मल छ एउटामा चाहिँ क्यारियर हुने चान्सेस हुन्छ सो क्यारियर भयो भने अगेन 25% र एफेक्ट हुने चान्स भने पनि एउटामा हुन्छ है सो affected will be again 25%. So that is about color blindness. Right? अर्को we have hemophilia. So hemophilia मा पनि same pattern में हुन्छ inheritance, that is crisscross inheritance. So here father is affected. So XY, so red colored X भनेको चाहिँ defective chromosome भयो. Mother is normal. So अब यो X and so this Y and this X when they are going to fuse, so they will form produce a son हैन so normal son. So again अब father बाट Y आयो mother बाट फेरि X आयो अर्को X आयो again normal. अब father बाट यो defective X chromosome so daughter मा daughters will be carrier in such case. So हेर father बाट daughter मा transmit हुँदैछ. So this X will go red color here र mother बाट normal आयो again father बाट अर्को daughter मा पनि यो this one this X र फेरि mother बाट पनि normal X आयो. So daughter will be carrier किनभने daughter मा X chromosome is compulsory needed हैन and one come from father. So father को जुन हाम्रो अब affected chromosome थियो त्यो चाहिँ daughter मा गयो and therefore daughter will be the carrier. So father बाट daughter मा जाँदैछ. However son are totally normal किनभने son मा त Y chromosome जाने हो नि father बाट. So there is no chances of son being affected. However daughter will be the carrier. So now what happens is अब यहाँ हेर फेरि so when this carrier daughter हैन so she got married to a normal man. So यो normal मान्छे छ so यसमा पनि XY छ हैन so normal XY. So this is the carrier. So this carrier mother so हेर so one X is defective र one X is normal. So अब son मा हेरौँ है son मा father बाट Y आयो र mother बाट X आयो. So X र Y so defective X आयो. So this son will be affected. Again अर्को son मा चाहिँ father बाट Y आयो mother बाट maybe अब normal X पनि त हुन सक्छ नि. So again so this will be normal. daughter मा चाहिँ अब यहाँ हेर father बाट X आयो mother बाट defective X आइदियो. So daughter will be carrier हुन्छ तर disease carry like disease बाट affected हुँदैन है आफै. So she will be the carrier. or again दुईटै normal पनि आउन सक्छ. So that is daughter will be totally normal. So mother बाट disease कहाँ गएको छ disease त son मा एक्सप्रेस भएको छ नि. So father बाट daughter मा एक्सप्रेस भयो mother बाट son मा. So that is crisscross inheritance. So there is 50% chance at each birth that a son will have hemophilia. So son मा चाहिँ कति chances हुन्छ 50% chance हुन्छ and there is 50% chance at each birth that is daughter will be the carrier है. So अब son हुने chances कति छ so दुईटा son मा हैन एउटा son मा हुने कति भयो chances 50% भयो. Similarly अब दुईटा छोरीबाट कतिवटा छोरीमा हुने भयो 50% मा there will be chances है that is she will be the carrier. So this was about hemophilia or color blindness. So they are very important example of what X-linked inheritance or crisscross inheritance or sex-linked inheritance. So now we are going to solve MCQ. So for question number 1 ma chai pair of contrasting character is also known as A allele, B gene, C homologous chromosome and D none. Pair of contrasting character that is called as allele. So 1 ko A. 1 ko answer is option number A. Question number 2 ma example of sex-linked trait is A typhoid, B AIDS, C hemophilia, D all. Sex-linked trait को example. So भर्खरै हामीले डिस्कस गर्यो एउटा कलर ब्लाइन्डनेस र अर्को हेमोफिलिया. So यसको आन्सर इज C हेमोफिलिया. एड्स चाहिँ हैन है सेक्स लिङ्क यो भनेको सेक्सुअली ट्रान्समिटेड डिजिज हो. So 2 को C. 3 मा हेमोफिलिया इज X linked recessive disorder, X linked dominant disorder, Y linked disorder, D autosomal disorder. Autosomal disorder भनेको autosomes को disorder नि that is sex chromosome बाहिर जुन अरु chromosome हुन्छ त्यसको disorder. So hemophilia we just discussed it. So this is X linked recessive disorder that is for its expression हैन so एउटा dominant X chromosome छ भने the person will be carrier affected हुँदैन. त्यही भएर यो recessive disorder हो. So 3 को A भयो.
क्वेश्चन नंबर 4 में मेंडेलियन फैक्टर इज सेग्रीगेटेड ड्यूरिंग ए मियोसिस, बी माइटोसिस, सी बॉर्डिंग, डी अमाइटोसिस. सो सेग्रीगेशन कति बेला हुन्छ? So it takes place during anaphase 1 of meiosis 1. So that is 4 को A, meiosis भयो. Exception to Mendel's law is A dominance, B segregation, C linkage, D none. So the first को दुईटा त Mendel's law नै हो. So monohybrid plus को conclusion हो यो दुईटै, law of dominance र law of segregation. Exception is linkage and this is exception to dihybrid cross. So 5 को C भयो है, 5 को C. Question number 6 मा which of the following shows criss-cross inheritance? A typhoid, B AIDS, C hemophilia, D all. So भर्खरै हामी पढ्यौ 6 को आन्सर इज C hemophilia है. 7 मा cardiology deals with A cell, B ribosome, C DNA, D nucleus. Cardiology. Cardio भनेको न्यूक्लियस सँग रिलेटेड छ है. सो स्टडी अफ न्यूक्लियस इज कार्डियोलोजी. सो 7 को आन्सर चाहिँ अप्सन नम्बर डी, न्यूक्लियस. क्वेश्चन नम्बर 8 मा हैन आजको लास्ट क्वेश्चन. द फेनोमेना इन व्हिच वन जीन कंट्रोल मोर देन वन ट्रेट is called as A epistasis, B pleiotropy, C polygenic inheritance, D complementary gene. So एउटा जिनले मोर देन वन ट्रेट कन्ट्रोल गर्दैछ. That is called as pleiotropy. थ्योरीमा हामीले डिस्कस गर्यौ हैन, what is pleiotropy? We discussed about all of this option. So एउटा जिनले मोर देन वन ट्रेट कन्ट्रोल गर्दैछ भने that is pleiotropy. So 8 को B भयो. So this was all about today's class.